Apat naman. Asin. Yun, thank you. Ay, wakas. Multi. Sige na. Ayos. Very good. Multi lang. Multi. Multi. Multi, please. Please. Multi ka na. Sige na. Tang ina. Laki nun eh. Ay, ay, ay. Legacy. Puro dos. Ascend. Multi. Sige na. Please. Dos. Hoy. Nice one. Buti naman. Very good. Back to earth. Isa pa. Olympus. Ay. Legacy. Yuy! Nice one! Panalo! Panalong panalo. BBKP. Ay. Tok. Yun. Nice one. Very good. Lumaki din. More. Okay, nice. Ready? Major. Okay. Sige pa, please. Minor, isa. Nice one. Very good. Major. Major. Galingan mo. Sige po. Meron tayong Sancho Papa Paspas. Ating galingan. Major, please. Times 5 dito. Uy, nice one! Very good! Nice one! Anim na. Nice one. Curry. Uy, oy, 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 tan. Bagaw! That's one down. Yun na, retrigger. Ganito eh. Ayaw pa mag-retrigger, kanina pa. Hoo! Yan, dyan, dyan, dyan. Ay, nako. Paasa, puro dalawa. Bakit? Yun, sa wakas. Araw. Please. Yun, apat. Sige
na. Gandahan mo na, please. Buhos mo lahat. Ayun na ha. Heart. Yun. Pula lahat. Habaan mo. Very good. Very good. Isa pa. Isa pa. Sige na, isa pa. Yun. More. Super 12. Ay, nako. Sige na, patubulin mo pa. Purple. Sumaba. Yun. Nice one. Isa pa. Meron pa, meron pa. Bawi. Sige na. Isa pa. Nalo pa! .1 playing, nanalo pa tayo! Putang ina mo. Putang ina mo. Putang ina mo. Nice one! Putang ina mo. Mga 3 p.m. merong release ng toy si Sancho Papa. Matindi yan, bro. Doon ka ba? Doon ka? Doon ka? Nandun ka, nandun ka, Oo, nandun ka. oo, Oo, ako rin, oo. Kita-kits tayo dyan, guys. Kita-kits Dyan tayo tayo dyan, lahat. guys. Dyan ang buong grupo. Oo, oo. Diyan natin ipapa-live selling ang Captain Sir Barretts na Tangina, pinamis ni Sir bahala John ka Roy. eh. Oo, Banat pa. oo. Yun. Oo. Trend. Ano? Trend ng Inamer. Yun. Nice one. Yun. Isa pa. Yan. Yun. Babae. Isa pa. Trend ng Inamer. Yun. Trend ng Inamer. Yun! Trend ng Very Inamer. good! Trend ng Trend! Inamer. Yun! Yun. Trend ng Sige Inamer. pa! Trend! Trend ng Inamer. Trend! Trend ng Inamer. Yun! Trend ng Sige Inamer. pa! Very Trend good. ng Inamer. Aray po. Uy, Trend pero- ng Inamer. Trend pa ng Inamer. Yan. Trend ng Inamer. Trend ng Inamer. Trend pa ng Inamer. Ay, ito pala. Ito pala. Ito. Galing. Bro, hindi pa niya nasigaw yung bro yung Wala pa. Hina. Ang ina 1,000, nasan ka na? Putang ina, sayang! Nice. Takbo na. Takbo na. Takbo na, naka 6 na.
Yan ang sinasabi ko sa isip ko kanina, ayaw ko lang sabihin sa inyo, bigyan ako ng mga 6, takbo na ako. Hindi man lang umaabot sa 100k. Are you fucking for real? No? Alam niyo naman na, pag ganyan, huwag kayong umasa, ha? Huwag kayong umasa. Liliit. Putang ina, racket ba please? Putang ina, sana eto na ang kasagutan. Sana eto na ang kasagutan. Putang ina talaga. Shit. Uy. Uy, buking ina mo. Ay, shit. Thank you. Nice. Ano lang yan? Fuck. Purple, purple. Tingin na ka talaga. Gago, hayop ka. Hayop ka. Putang ina mo. Time lang, dol, ay. You. Ay, wag ganyan. Multi ka naman. 1,000. Multi ka naman. Pop, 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 pop. Yan. Nice one. 1,000 please. Yes, wala pang plat. Tamaan. Banat Blue. pa. 1. Ani. Go! Pop. Pop, para, pop, pop, para, pop, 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 Apples. 1,000. Abol. Yay! Ay, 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 ay. Uli si Idol. Ay! Sige pa. Sige pa! Sige pa! Sige pa! Yes! Very good! Tangina, bumalik! Galing mo naman. Boss! Paparapapap! Panalo na tayo. We're in the millions! Yan, pagwalo dyan. Uy, swerte. Swerte. Swerte si Tata. Ay.
Hallelujah. Boy, gago. Buti na lang. Thank you. Yes sir, yes sir, yes sir. That's how I like it. Tangina. Nice. Green. Pink. Pink. Very good. Grapes. Grapes. Heart. Heart. Nice one, Heart! Boom! Na. On M. Back to million. Back to back. Ang ira. Huli nga. Dapat itigil na ako sa 300 eh. Oy! 1,000. Bro, tumambol ka please. Please, huwag mo sayangin. Yan. Saging grapes. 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 Very good, very good, very good. The trigger. Please. Yan. Pakwan. Blue, saging. Saging. Miracle. Very good. Sa pang maganda, bro. Please. Ay! Very good. Very good. Putang inang yun. Ano? I like it. I like it very much. We are back to packing Earth. I like it. I like it. I like it. Yun, ganyan na.
Ganda rin nito. Putang ina sa wakas. Ay. Ina. Guys, takbo muna ako. Okay na muna to. Tangina, grabe. Unti-unti tayong hahabol, guys. Medyo malaki-laki habulin natin kaya precaution. Okay na to. Okay na. Guys, sorry lang wala na. Putang yan, talo pa tayo. Putang ina mo, Milko, mali, sorry. Ipis! Ay! Fox win! Lagi yung ipis. Yung kumuto. Bigyan mo to ng 3. Diba, puta si Kutong Lupa nandito, guys. Tara, anti-shoot. Pare, sagwa na naman yung itong gago na to, anti-shoot. Kaya manalo na ito, anti-shoot ito. Isang maganda lang. Yun. Isang matindi lang. Yun! Okay lang. Yun. Nice one! Laki, Ton! Laki! Boom! Karag! Putang ina mo! Boom! Grabe, laki. Putang ina, 150. Max yun na. 200. Boom! Putang ina. Nice one. Swerte to ah. Meron ka dyan. Akong bahala sa'yo. Akong bahala. Kailangan pumunta dito eh. Talo ka kanina eh. Magkano talo niya kanina? Ah, okay na ako ng bahala. Doon ako ng bahala. Bigyan mo ma ako ng... Ano guys? Mamimigay muna ako ng 200,000 para sa inyo lahat. Tapos maglalaro tayo ng akong bahala sa inyo. Ha? Talaga naman. Huwag gamble ulit. Sabi mo, sige. Sabi ko ba yun? Sabi ko ba yun? Oh, isa pa. Huwag, ikaw ba? Kapit! Bro, ano? Ikaw Yes. bahala. Tol. Yes, no. Yes. No. Oh, No. No. No ka? no. Oh, so tutu, babatobig ako. Tama. Saka dito. Sige. Ang Saka daya dito. mo eh. Kaliwa kanan ka. Ayoko. O, tayo na lang kay Bo. Oh, Pagtalo, go. oh, pagtalo, go. Pag panalo ka, no. Okay. Okay. To, pick. Putang. Yes. Ano? Huwag nga, talo na yung isa eh. Let fate decide. Ayan nga, Max win dyan. Guys, di lang kita na dito si Chef Assassin tsaka si Boy Tisoy. Hi guys. Commentary lang po kami ngayon. Parang gilas lang kanina. Ayan na po, nasa bola na ni Kevin. Si Gilas Alex yun. magsi-steal. Max Diba? win. Diba?
Nice. Very good! Oh! 1 million! Sige pa! Banata mo pa, bata! Sige pa! I like. Eh kung gumambo. Diba? Tapos wala. Ang ina kasi gamble ng gamble. Galit ka pa sa akin. Hindi, Gusto mo i-bet hindi ko ako lahat yan, galit. bro. Ayun na po, Barix magdadala ng bola. Ida-drop Very na po ang good. blue. Ay, purple pala. Ay, puta si Baba. Hindi mo ako good. Sa pa, ano, bis? Gabi, ito sa niya. Ano, boss? Congratulations sa New Zealand Tall Blacks. Congratulations sa New Zealand at kawawang Parex. Oh, bakit ako? Ang kawawa. Very good to, very good! Ano yung 1,000? Sige pa. We're back in business. No? Tanga ko talaga. Ganda to, no? Tangina, oh. Humihinating ako, ah. Yan, oh. Puta yung bis. Ay, kay Maxwell! Puta na Maxwell! Again! Again! Again and again. Always! Thanks for watching. If you feel lucky, give this video a thumbs up and hit subscribe so you don't miss our next big win. Check out this video too. It's full of huge wins and wild reactions. See you there.